subraino boritona você subraino boritona você ani metanai ko ang subraino kulutona você ano susog ni piyoga ang subraino subraino boritona você ani metanai ko ang subraino kulutona você ano susog ni piyoga ang subraino subraino boritona você ani metanai ko ang subraino kulutona você ano susog ni piyoga você ano
자동코도 기비운 함작 마바라 카도 마바라 동기만 자야 보내 숨사로 알나 니낭카 주카야 가르 세랭하는 그 자동코도 기비운 함작 마바라 카도 마바라 동기만 자야 보내 숨사로 알나 니낭카 하이바이드 나이 파이드 야자비 수브라이노 수브라이노 Bini borok no nugay to man la sumsok ni pyo na ni payo sini nanay di sama nanay di bosiya fani kay to Bini borok no nugay to man la 숨속 네 표나 네 파요 신이 나나이데 살만 나나이데 보시야 파니 바이도 하이바이드 나이 파이드 야자기 수가이노 수브라이노 하이바이드 나이 파이드 야자기 수브라이노 수브라이노 Ani folani khap sang ma le nang no Ani bekhano shi shong nai le nang no Angkelai tong furu kho chanai nang no Bai krup zag lang wano Nai thong rương nai nung no Nini mong se ani sha khang kai to Nini mong se ani bi thi kaha Nini khai rong ma se ani pa
जों sak sakno बै mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elembak sao kaitoni samang thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Chini borok ni bukhaw se asuk ni hamya sukjago. जों hamya tongmarok no kaisa khe nori rohornani nangano. Kaham rok no ke जों kaisa khe supungnani nangano. Tam hinba kaitar abono se jajago. Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tonai jotto khapani takukte bukhuk songno ang hamjak mate isi bairawi tinini pandawo haina hailam sukja phio belaike hambainarok jottono o pandano nai tongmani bagui te kaitani kok thairokno khonarogui srangrogui tongmani bagui narokno ang hambai haina hai mara phio tinike जों khonalainai Zakaria bijab remsnini tangbrini smi tangsni jorano tui oro जों khonai manlainai ok buksa tongnai rokno kaitor ma kutuk brakha Tamni hinba bohaini sawo norok kubui de ani bagui okbuk satonglai tikhna kaitorni borok hanjaknai rokni salaimung nunglaimung nugui kaitor khapurjakliya bisao waisa wainui okbuksa tongma bai borok rokni tongthogui chalaima rok nunglaima rok hujagui thangya Kaitorni borok hamjaknai rokni bokha kubui katharbai choliliya khe kaitor nugui tongkha borokni samung tongmung kaitor chajakliya kok khnawi tongmani se okbukcha tongmani slai kotor kuk hanai kaitor sanani thango tini o diarini bisingtui Zakaria diarini bisingtui okbukcha tongnai rok kaitor bai kutuk jakbaikha tamni hinba borok kaitorni musung tikhe tongya yang saka khe okbuk charok tongui suri layo nei tonglayo phaidi o kok thairok no tui jeng tabo kaham khe khnalainai sranglainai salainai tamo khe rasap mung tangsa sakang khnai bakhana tiar khlailai grana
dे Khnawi tanjana khapani kichino ang tinini olangmani khorang pannawo mathanaisa subra Jisu Kristoni mangkatharbai hain hai khapang yaphari lamsok japhiyo kiching tinini pannawo kiching khnalaibana sranglaibaनो smai kasamni na Zakaria bichap remsni tangbrini smi tangsni jorana tibi khnai tanjana khapani kiching chung tabok khnalaibano bkha kaham hike tongthar kaham abran tibi puila khok tangai nailai grasnai chung Zakaria bichap remsni tangbri bai tangbao tuma sijak tong abran tibi aro जों सिजाक नगो आफ्रु सेंग्रा रकनि सुब्रायनि कक आनि थानि सकफाय फियोखा नों हानि ज तबर रकनो असाय रकनो अकक सादि नरक आ बिसि स्निसि रमै तालबा बाय ताल स्निवो जेफ्रु अकबुक जाते काबलायो आफ्रु नरक आनो आनि थानि दे नायसा हरुइ दे सानलायना तंलायना नै अर जों Zakaria बिचाप रेमसनि तांब्रि बै तांबावो सैजाक नगो खनाय दंनाय खाबानि किचिं अरनि अ ताल आबो आगस्ट बाय अक्टोबर सेक्लायो बिसि स्निसि आबो इजराइल दफानि बरदक सब जागै मातं बायफ्रुनि कक्से बर हमले बाबिलोन हावो काइतर साना नायगो बाबिलोन हावो निरक बिसि स्निसि रमै सब जागै तंबायफ्रु नरक अकबुक जा तंलायमानि काबलायमानि आबो आनो नायसा हरि दे निरक आ सामंनो ख्लायलाय अकबुक जा तंलाय काबलाय नै खनाय तंजानाय खापानि किचिं अ अकबुक जा तंलाय मों एबा काबलाय मों मकलाय मों आबो बरक बाय थांनो तैवि बखा तंथगिया अंजागै अंलाय मासे काइतर बरकनो सावो नरक जेफ्रु तंथार तंमों तंलायो आबो नरक आनो नाहरि दे ख्लायलायना नै आबो नरक आनो बोरिना बागि दे ख्लायलायना आबो नरक आनो लब लायनानि बागि दे ख्लायलायना आबो नरक आं बाय यासाक जाकना बागि दे ख्लायलायना एबा आं नरकनो हामारि रथों हनै वान सगुइ दे आबो नरक ख्लायलायना नै काइतर बरकनो सोंनानि नायो काइतर तंथार तंमोंनो तैवि सावो बसाया साया बसाया खनाय तंजानाय खाबानि किचिं बखा kaham अंग्रा खांखे नंचे के फानो तंगदि बेबागनो kaham नाय बखा kaham हंखे तंथारबो kaham न बखा हाम या हंखे तंथारबो हाम या न बो बरकनि बखा बिसिङो बबो तै आबोनो से ताबुक चेकाय नायो खनाय तंजानाय खाबानि किचिं चिनि काइतर अंखा चिनि बखा बिसिङनो चेकायनाय चिनि बखा बिसिङो तमा बाहायबो नुक सौइ तंगो नाय सौइ तंगो चेकाय तंगो आ बररकनि थानि काइतरनो सुरिमों बेलाय आकाइमा सिंसा सामों तै सुब्राय काइतर बरकनो सावो नरक तमुनो कबैनो साइमान सुकना मुचुंखा अंखे आंबो नरक बाय बाक्सा आकाय खान आंखाखौबो नों बेलाय आकाय खाना हनै बरकनो साना नायो तबके जों Zakaria बिजाब रेमसनि तां दगत तमा सैजाक तं खोकटाङै नायग्रेसनाय किचिं अर जों सैजाक नगो हाखे नों जेफ्रु चावन नंगो आफ्रु नरकनि बागै सायादे नंयादे नै अर जों Zakaria बिजाब रेमसनि तां दगत काइतर बरकनो सोंमानि जों सैजाक स्राय नगो पल करिन मथानि बररकनो सैयो करिन बिजाब कांसानि रेमसारनि तांसार जों सैजाक नगो तुमाहि हमले हाइफानो चामा नंमा बाय जों काइतर बाय यासाक जाकना चुकिया जों जाया खेबो मंसा कमाग्ला नै पल करिन मथानि बररकनो सैमानि जों अर नगो ओलावबो हायनो हाय साफियो पल हाखे नरक मंसा सुक सामों ख्लायफानो साफानो नंफानो नरक बेबाग सामों काइतर लबजाना तैखे ख्लायदि नै पल साव खनाय तंजानाय खाबानि किचिं अकबुक जा तंमों आबो तिरक
जों काइटर लब जाना तै क्लाय खां खेले जाओ बखा kaham तै ok buk cha tong khang khe abo chamani no tamake bukha ham ya tै ok buk cha tong marok phatra rok ni samung se kijing nang ok buk cha tongui kaitor no jingsa sa khlaiui man khele khese khlai di kijing tamake nang abo kobun bukha tैui khlaima tong khang khele abo ta khlai di phatrang ma klai nai ok buk cha ta tong di o beremni paithak phaichingo kaitor Israel dofani borokni pai phal no tैui borokni tongmung samung no tैui tei borokni tongthok chathok rok no tैui honnai khnai tongjani khabani kichi pai phal wngnai rokni bukha wo manna musungmung abo tui rok mangno kwbangkuk bukha soya wngmung abo tui rok mangno kwbangkuk aboni bagui pai phal lo koplogui nai rok no kaitor busthumnai yagol sunai abo tui rok no phunogui sawi ruo a borok kaitor dagima tui tonglaiya hnai tongthar tongmuni slai teibo nangkukmani porsa tongo abo chongmano tongthar tongmung kaham de hamya de tabo khe chang Zakaria bijap Remsni ni tangsni o thanglai siwano oro chang swijak nogo Jerusalem te abono kitingui kamiyong tongnai rok wo borok tongnai tongo tei chasajak tei salsibai ha tei ha keplengo jefru borok tongo afro subraini agini diari rok bai je kok saklai kha abo norok khnaklak deba hanei oro Zakaria bijap Remsni ni tangsni o kaitor borok no sungpio kha khanai tongjani khabani kiching omo Betsheba ni simi chengui Hebron jora eba Ikron jora hafar kwarma pathor hai matongo nokbar kotor phaiphaiui hasing sarsarui bisarui ruo ahao Betsheba hao tei abono kitingui kaitor borok no arni borok no sao oro norok ahao thangna swkangno tongthar tongmung teiui tonglai baikha hake tumangkha norok ani kok khnaiya wngma bai buini hao chopjagui matongui baikha norok ani diari rokni kokbo khnalaiya gcha hnai kaitor borok no oro hwno sao khnai tongjani khabani kiching bukha hamya hinkhe tongthar tongmabu hamyano bukha kaham hinkhe tongthar tongmabu kahamno kaitorni kok naiyaui podre podkhe tongthar tongmung tongna sakthardi mungsa samung chuklak kijing borokni samung kaham thakjak homani abo kaitorni mokol bwskango hamya thakjak khnai tongjani khabani kiching samung kaham tangma bisingtwi chwng kaitor bai kaham hwnwi romjaklak Subra Jisu Kristo no poito khlaima bisingtwi simise chwng boni thwi kwthar bai sujakmani bisingtwi simise chwng kaitor bai kaham hwnwi romjaknai bodang tangchar kaitor phunuknai bukha hamya hinkhe tongthar tongmabu hamyano hnai khnai tongjani khabani kiching nini bukha no swkang kwthar khlaidi angbo haino ani bukha no kwthar khlainani nanggranai chung joto poito khlainai rok bukha no se swkang kwthar kwchwng kuphur khlainani nanggranai hakhe kaitor ni hamari ahaino sok phainai kaitor hamari ronai kaitor borokni sakao omotui dagimung ronai borok bai tei kaitor bai kwrwngna nangnai tei abono borok no phunuknai borokni bukha hamya hnai khnai tongjani khabani kiching Kristo bai soikhe kwrwngma kwrwi twi chwng Kristoni samung tango tei kisamasa tongthar tongmung tongmani bisingtwi samung khlailai hnai uansukma abo chaya Subra Jisu Kristo baithangni kwthwini thangwi bachamungno twiwi Simon Peter no samakok jotoni slai kaham thakjak ta Subra Jisu bono tuma hi saba
nang ano hade hamjak nei bo Simon Peter no sungo khanai tongnai khabani kiching omo tongthar tongma bising tui ongi maya hamjak mung abo tongthar tongmung tongma bising tui ongi maya omo bukhani samungse te omo boni thani belai khe nango khanai tongnai khabani kiching nang subrai Jesu Kristo no hamjak khangkhe tongthar tongmung tongmani bising tui nang hamjak maya nini bukhawaise nang Kristo nang hamjak nai subrai Jesu Kristo ni bagui nang bazai kok sana nang nai bo sabo boni ni bagui tuma khlaika awon teiwe tumono nang bono hamjak ma tongkhangkhe mathang mangni kok no teiwe sathani borok sabayo nini langmano boni thani yafarti nei nang borok no abono teiwe sungkhe borok sabana nini langmano boni thani yakarui rodi nei khanai tongnai khabani kiching bo nini langmano nayo nei nang wade wansukna bo sawo chini kaham samung kaham rok boni mokol bwskango hamya thakjak khose nei kaito nini hamyama samung hamya no naiya khanai tongnai khabani kiching kaito chini langmano naiya bo khairo kuise bo chuna mothango khanai tongnai khabani kiching kaitor bai soikhe krungmung tongkhangkhe subrai Jesu Kristo no hamjakma tongkhangkhe tongthar tongmung teiwi tongma chaya ngya chao aprokhe kongui phano suridi rokoi phano suridi yaskusung phano suridi bolok khogui phano suridi basai phano suridi chugo tomong no nang Kristo bai krungjak nini bukha susajak hingkhe afro je khe phano nang suridi kaitor khanai tongnai khabani kiching chung subrai ni surimung nei chung suri layo abo chung bukha kari tui suri khangkhe mung sachukya bukha bai Kristo krungjak kaitor krungjak tutui bono chung suri khangkhe sabo samung chugo tongthar tongmung kaitorni bukha no slaimanya hamrui maya boni wansok mung khas chongmung no bo slaimanya tini chung motharo kaitorni thani ble bukha kwrui podre pod tongthar tongmung raidarok snamlai abo haikhe tonglai tongo tonglainani chenglai bai kha kiching abo bai chung kaitor bai hamari rojaknai nei chung wansok thai kwrui chung mothao bugra surimung surilaiyo surilai pailaiyo bugra surimung bai kacharok kaitorni bagui hanai rangrok yafar laibi rachap laiyo omo haikhe mang engte khese soi khe kaitor no ma suri ma hai khe chung ma tonglai sio chung khanai tongnai khabani kiching omo kaitor dagi mania omo chung borok rok tikhlai laimani si tabo kongkha chung abo bai Kristo bai teisa gana kuk khade abose bogra surimung surilai panda pairo laimani bisingtui Kristo bai gana kuk khade kaitor bai gana kuk khade abose kok kotor khe tomung no chung gana ui mankha hingkhe a bogra surimung surima chugo kaham no tamokhe Kristo bai gana ya agini hai haksaljak ongi tongkha hingkhele kiching bogra surimung surima rok kaitorni mungwi yafarma rok mungsa chukya bono chung kubui khede sini laiwi manlaikha o yafarmani bisingtui eba bogra surimung surilaimani bisingtui bono chung hade hamjak laisokui manlaikhana aboni bisingtui bogra surimung surimani bisingtui tei yafar laimani bisingtui khanai tongnai khabani kiching abo tuirok chung borok tikhlaimani se tomung no abo bai Kristo no chung saroi mankha hingkhe Kristo bai tebo krungui mankukha hingkhe khlaidi kaham no nang jemo chung tui tongthar tongmung tongui mano tamokhe kiching subrai bai soikhe krungjak hingkhe se abo hai tongmung tonguibo
kaham bokha kaham hingke tongthar tongmung kaham bokha hamya hingke tongthar tongmung tongmani hamya khnai tongnai kapani kiching nini bokha no se kaitor nuk songoi tongo nai songoi tongo chekaiwi tongo bokha se swkang slaidi nung Kristo no bai thangni mothangnai nei poito khlaiyai Kristo bai kwrwngya tutui nini sumsok nakarjakya kho tutui tuio lobui baptisma nama bai mungsa samungo chukya samungo chuknai ni takha kadi kiching abo bai mothangjak bokha hamya tutui sobraini panda chamani bu belai ke hamya sobraini panda chakheno mothangja khanai tawan sudi kiching bokha se swkang kaham wngnani nangnai tamokhe nini bokha kaham khe sobraini panda chamabo kahamna bokha kaham tutui baptisma namani bo kahamna bokha hamya tutui sobraini panda chamani belai khe bus kotor nung manjaknai bokha hamya tutui baptisma namani abo belai hamya bini hao chopjagui matongui baina swkang kaitor Jerusalemni borokno busthumkha tamni hinba borok kaitor baible hakchal laijak lai ayangbele tongthar tongmung tonglaio borok khnai tongjak khabani kiching tongthar tongmung tong tutui Kristo bai kaitor bai kwrwngya borok rokno no borok phatra hino chwng abo hai borok rokno Kristo no poito khlainai rokno lama kororo butang tangsniwo kaitor sawo Jerusalem te abono kitingui kamiyong tongnai rogo borok tongnai tongo tei chasajak hnai teibo sawo tei salsi bai ni ha tei ha keplengo jefru borok rok tongo afru subraini agini deri rok bai je kok saklaikha abo norok khana glagdeba hnai bosana naima khe haise buini hao sokuina swkangno norok tongthar tongmung hnui tonglai tongbaio haifano ang norokno buini hao chopjagui matongui baina bagui marhoro tamni bagui hamale norok ang bai kwrwngui tongya khnai tongjak khabani kiching chungtini aswk no khnanglaigasignai buskani panda malai laipi siwano afro chung teibo kaitoni kokthai tui kaham salainai sranglainai tei boni hamariya chalainai kaitor nungbai tongna sitheng hambai Kapani kiching belai ke hambai o panda no khalogui naimani bagui tei kaitoni kokthai rokno khwnarogui srwngrogui tongmani bagui belai ke hambai jeng pandani paithago sokphailaikha jeng panda pairolaisnai tai kisisa tini khwnalaima rokno srwnglaima rokno muito khlaiwi panda mosoklaisiwano au jeng chini bokhano se hamya bukcha khlaina nanglaisinai kaham no khe swpungnani nanglaisinai kaitoni kokthai no khe swpungnani nangnai abo se soi ok bukcha tongmani bokhao khe jolima naislaima kuplung ayang khe ok bukcha tongwi surilaio kaitorni swraimung simi se nangphainai abo tui surima rok bai hamari phaiglak kaitor abo tui ok bukcha rokno chajakya kaitor chini bokhano se hamya kwrwi khlaidi hino kaham no khe boni kokthai no khe swpungdi hino phaidi jeng chini bokhano kaham bai simi boni kokthai bai simi swpunglaibana hakhe kaitor chini surima khwnanai phaidi o kokthai rokni bagui chung tabo kaitorno hambai rwlaibana hambai rwi suriwi pandano mathangmo bokhak thanglaisyano surinai apa kaitorno no belai ke hambai nung chungno tini haina hai nini kokthai bai katal khe swrungmung chungno rokha nono belai ke hambai nung mo chungjago nini bwsarokno nini chongjak bwsarokno nung bai saiwi nahorjak bwsarokno bokhao hamya bukcha khlailaisidi hamya kwrwi khlailaisidi kaham no simi swpunglaisidi nini kokthai no simi swpunglaisidi hnwi nung mo chungjago Israel dopha songrok bokhano khe hamya kuplung khlai tonglaikha saka khe tongthar tongwi phunuklaikha omono nung chajakliya tabuk nung chungnobo haino omo haikheno nukha hingkhe nung chajakya wngnai o panda naitonai joto nini bwsarokno chubadi bokhani podre pod hamya jolima naislema gingsama
buino khamaima abotirokno nori rohorui bokha bokcha khaimanani chobadi afa kaitor nang chobadi nini o bwsarok bokhano bokcha khlai mannani podre pod hamya wansokma naislema khamaima abotirokno bokhani nori mannani chobadi abose soi soi ok bokcha tongma nini kokthai no ke sepungma hamya no ke khibima abono sinang hamjago kaitor tinini srenglaimang pandani bising tuichang amono srengui manuk laikhano belai ke hambai chini bokhano afa kaitor kubui no hamya tomarokno nori rohorui nini kaham sepungjadi afa nini thanio chini sakbang phola bebagi afarui o kokthaini hamari sanai surima jisuni bai sana amen belai ke hambai khapani takhukte bukhuk song jottono o pandano nai tomani bagi te kaitorni kokthairokno khonarogui srengrogui tomani bagi belai ke hambai jeng panda pairo laisnai buskani panda hai jeng malai laifiano kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tolangsithang hambai Haidi thangnai panda sakaria diari bijapni sengmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sengmarini saklaimung ongkha di bisibrui khapangni kiching phaidi tinini sengmari wo hablaiwano tinini sengmari khe sakaria ramsni ni tangdogo borok rok chalayo nunglayo abo saboni bagi borok chalai nunglai a gri rokni bagai b kaitor ni bagai c sak ni bagai d ochai rok ni bagai khapang ni kiching o sengmari ni saklaimung khnaphungni damsni ni bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi chini number whatsapp iba sms khlaiye 8414859961 sahor prunorokni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hake nung bo apply angai manwana jeng sakno beibai mangkhojakna musung layo muitok phaijaknani musung layo elem baksao kaitorni samung phaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Langmani bugra osini apa surio nono logo kairok magana osini apa nono san kulumo langmani
malbombo nini subama sampai salbombo tini batango kena batango tini batango kena batango salbombo matana salbombo matana langmani bugra osini apa suryo nanolobu hairok magana osini apa nanasun langmani bugra osini apa suryo nanolobu hairok magana osini apa nanasun maya guna nini thani sampayo o apa maya guna nini thani sampayo nini kamari sampai malbombo nini tambakma sampai malbombo nini hamari sampai malbombo nini hamdaka sampai malbombo niya batango kini batango niya batango kini batango tinang obatana tinang obatana langmani bugra osini apa suryo nanolobu hairok magana osini apa nanasun kulumo langmani bugra osini apa suryo nanolobu hairok magana osini apa nanasun kulumo o apa maya guna nini thani sampayo o apa maya guna nini thani sampayo nini thani sampayo nini thani sampayo
똥 커도 기비브 함작 마바라 카로 마바라 동들만 자야 보래 승사로 발나니 남카 주카야 가르 세랭하는 글 라자 똥 커도 기비브 함작 마바라 카로 마바라 동글만 자야 보래 승사로 발나니 남카 바이바이드 너의 파이팅 야자기 수브라이노 수브라이노 비니 보록 너 누굴 또 만나 숨속 네 표나 네 파요 신이 나나이들 사랑 나나이들 보세야 파니 가이도 비니 보록 너 누굴 또 만나 숨속 네 표나 네 파요 신이 나나이들 사랑 나나이들 보세야 파니 가이도 바이바이드
subraino boritona boseani methanai ko ang subraino kulungtona boseano susok ni piyoha ang subraino. Subraino boritona boseani methanai ko ang subraino kulungtona boseano susok ni piyoha ang subraino. Sensani mo hamya o subraino anong pidugi wana mani bahay tong sina iri masingsa o sensale o subraino se katlimano bebanis lai se nse koto ang subraino boritona boseani methanai koto ang subraino kulungtona boseani.